hafife almayın, küçümsemeyin, büyüklenmeyin, kibirlenmeyin. En küçük zannettiğiniz şey sizi öyle bir çarpar ki kendinize zor gelirsiniz. Hiç kimseyi hafife almayın. Çünkü Allah'ın indinde hangi insanın yüce olduğunu kimse bilmez. Çünkü Allah buyurur ki Allah'ın indinde en şerefli olan, ona en yakın olandır. Kimin yakın olduğunu bilemeyiz. Dolayısıyla temkinli olun. Şu kişi daha yakın olabilir, bu daha sizden daha yakın olabilir. Hiç kimseye hafife olmayın. Kötü söz söylemeyin, küfretmeyin, dedikodu yapmayın, arkadan konuşmayın, dürüst olun, yalan söylemeyin, aldatmayın insanı. Çünkü o kişi değerliyse siz çok büyük bir günah işlersiniz. Siz değerli misiniz? Onu da bilmezsiniz.